Basic Service Station. Mai kusai rua, na ilati ni bula. E sa dina sara, sa mai kasai rua na ilati ni bula ni vakawati. Na iwase ni gauna tale ga, sa kidavaki keda tiko yani na Viti FM Suru na Belo kei Total Energies Service Station. Na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, ni sa kidavaki tiko na sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Sa tekivu tale ga yani qo na noda veinanumi ena sere. Kevaka iko vinakata me cavuti yani na yacamudou ni dau nanumi tiko na sere ena yakavi nikua, semati iko ena Viti FM YouTube channel se na Viti FM Facebook Live, ena comments, qai biuta mai kina na yacamudou. Vola ga mai na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina ena yakavi nikua, vata kei na lima na yaca iko gadreva mera nanumi ena sere. Sa vakabula tale tu ga yani ena yakavi nikua na loma ni veilori kece sara sa veiusa tiko vei ira na sa suka mai na cakacaka, minibus, na basi, na taxi, se na nomuni motoka ga vakaitaukei, se na lori cava ga iko draivataka tiko ena yakavi vinaka nikua. My friend, nanuma tiko na lori iko draivataka tiko qori, e rau veiwekani vinaka kei Total Energies Service Station. Nona vakabula sara tu yani Brisbane, Australia. Bula vinaka Mister Meli na yaca levu, o Ron Nunia, o Litia, o Ethelyn vata kei Meli Junior. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi nikua. Bula vinaka tale ga Unaisi Tupou, bula Mike, qo ga e Naiyalayala mai Taveuni. Iwase ni gauna ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo kei Total Energies Service Station. Bai draki vinaka sara tu ga na koro turaga levu e Suva. Cila vinaka tu na siga, savasava vinaka tu na lomalagi, qai katakata vinaka tu na draki. Draki vinaka ena koro turaga levu e Suva. Au nuitaka tale ga ni na vaka kina na veiyasai Viti tale eso. E sa vakara mai na vualiku ni noda vanua, na noda veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka na wekada o ni sarasara tiko mai na taudaku kei Viti. Mai vanua tani, o ni sema tiko mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka. Ni sa kidavaki tale tiko ga na gone vuli. O ni gole tiko mai Suva, mai na taudaku kei Suva. Ni sa mai tiko qo me baleta na qito levu ni Coca-Cola Games. Ni sa bula vinaka. O ni se qai sarasara beka mai vakadua ena Viti FM YouTube channel kei na Viti FM Facebook Live. Ni sa bula vinaka na gone vuli kece. O ni gole tiko mai na taudaku kei Suva ena Coca-Cola Games. Vinaka, sa i koya oqori na voqa ni domodratou na matasere, na voqa Kamica kei Nakaria. Ratou cavu tu na matasere oqo mai na koro o Yako mai Nadroga, ratou seretaka tale tiko ga na sere me baleti koya na Rosi ni Yako. Da rogoca ga vakatotolo e vica na itukutuku ni veivoli oqo, oti ya o na qai lesu vei kemuni tale mai na Viti FM Suru na Belo ena nomuni nanumi ena sere. E ciwa ga na siga mai na dua na yabaki, e sa ka ni veitalanoa na vanua mo kunea kina na ivoli e sau vinaka. Sota kina e udolu na tamata. Fiji Showcase 2024. Qo na gauna mo lewena na soqo levu duadua ena wasa Pasifika. Vanufanuina e Suva mai na 5 ki na 13 ni Julai. Veitaratara rawa mai qo me dua vei iko na booth. It's that easy to reel in customers. Qirita na Total Event Company ena 3314766 mo vakadeitaka kina nikua. Fiji Showcase 2024. Sa sega ga ni dua e sivia me totoka na raisi me taucoko kina na nomu vasasaqa. Au na baci vakabula tu yani ki na loma ni veivale ni kuro kece sara. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na marama tina ena vakabutai vakayakavi. Kei kemuni tale ga na gonevuli, ni sa marautaka tiko ni sa vakarau cava na term one. Macawa tale ga qo sa na sereki tiko kina na vuli. Sa cava na term one. Saravi sara na qito levu ni Coca-Cola Games. Ei, cava o drava tu? Dua na vakacagicagi lekaleka vei kemuni na gonevuli. Ena vuli, sa qai mai start tale na second term. Se tou sa job ga i ke. Qarauna me kua ni yaco vei iko na leqa oqo. Vakayagataka na battery mai vei Pacific Batteries. Sa 56 na yabaki ni nodratou veiqaravi ka ratou yaco niutaki ena noda vanua. Digitaka na Pacific Batteries ka sa tu vakarawarawa vei Sunrise Batteries, Fiji Bandag, Super Batteries, Carpenters Motors kei Munaf Motors. Turaga kei na marama, rogoca mada qo. Na McDonald's No Chicken Nuggets. Sa o sega ni qai leqataka kevaka o sega ni kana na lewe ni manumanu. O McDonald's e vakarautaka na nugget o na taleitaka. Vakasuasua mada na tilotilo. Manumanu, io, e daumaka sara na kena ikanakana. Gole yani mo tovolea vata kei na dipping sauce kilai tani ga kina o McDonald's. Mai na veimama ni 10 ena veimataka. McDonald's, where taste meets responsibility. Available on McDelivery too. Vinaka, tomani ka vakuri tiko na nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Meli Nayacalevu, sema sara tiko mai Brisbane, Australia. Bula vinaka Mister Meli Nayacalevu, o Ronunia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka Unaisi Tupou. Bula vinaka qo ga e Naiyalayala, Taveuni. Lu Tinai Senimili, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Namama. Namama ga ai, me qai nanumi kina o Tate, o Naliji kei Senimili. Bula vinaka tale ga Yelan Litha Moala mai Lau. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na yatu Lau ena Viti FM Facebook Live. Me qai nanumi tu mada mai na sere qori vei keitou qo e Moala, Lau. O Corere Sireli, ni bula vinaka na loma ni taxi na LT 1273, veiqaravi tiko na Suva City, Sera Nasaki, sema sara tiko yani qo ena Sivikoso School Compound. Keitou kerea tiko me keitou qai bau nanumi tu mai na sere. Mai na Sivikoso School Compound mai Ba, tamai Baka, tamai Simi, tamai Kanito, tamai Qalo kei tamai Jone, Drua i Valu Tiko, Tavakubu e Lautoka, me qai nanumi mada mai o Talaiasi, o Jason, o Moape, o Tiko, loma ga ni lori na MF 382. Vinaka vakalevu ni sema tiko mai ena Viti FM. Bula vinaka tale ga Mans Cava, bula vinaka taciqu Tepuke, New Zealand tiko ga qo, me qai nanumi mada mai na sere qo o Noa Malewa, Netani Senivesi, Mano Cava kei Avimeleki. Bula vinaka tale ga Saimone Joka, kerea tiko na sere qori, Mike, me qai nanumi mai kina vei keitou na sema sara tu yani qo e Toga Matanisiga. Mosese Tamaniceva, bula vinaka mataqali, qo ga e Umina Beach, Central Coast, NSW, mai Australia. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai na yakavi nikua. Viti ni Yalakai, bula tau, qo ga e Monauto, e Qamea. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei taciqu Akuila Tabalo, Veriseta Domonibitu, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Me qai nanumi tiko i Kadavu, Waikete, Verata, ka vakabibi ga vei keitou e Tacerua, vei na vuvale nei Pio Dau. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka. Bula vinaka Andre ga Namalo, Sera Nasaki, na vakanuinui vinaka tale tu ga yani na yakavi vinaka nikua. Ratu Necani Tui Suguta. Bula vinaka kabani. A vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu na iwase ni gauna ni noda veinanumi tiko ena sere, ena veitokoni vinaka nei Total Energies Service Station. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. Ratu Necani Suguta. Au vaqo, ie. E cava mada e kati tiko kina na siga qo? Au sa qai raica yani qo na Facebook ni o ni sarasara tiko mai, au vaka, oi, sa rauta. Bula vinaka na wekaqu, Ratu Necani Tui, Necani Tui Somuta. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Bula vinaka, ke o sarasara tiko mai na nomu talevoni, vodo tiko na minibus, vodo tiko na taxi, se na basi, o saravi au tiko mai vua na nomu talevoni. Bula vinaka. Qo na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka. Voqa ni domodrau na veitomani, o Bale Koroi vata kei Tumudu ena italanoa ni sere. Rau civari vo e 11 na miniti me 5 na kaloko, daru rogoca tale vakatotolo e vica na itukutuku ni veivoli oqo, na qai rogoci yani na iotioti ni wasewase ni nomuni nanumi ena sere. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies Service Station. Sa lesu tale mai na Colgate Monday Movies e Damodar Cinemas. Volia ga e dua na tikite ka vakaraitaka e dua na pakete lala ni Colgate toothpaste me soli wale vei iko na ikarua ni tikite. Tekivu sara ga mai na 15 ni Maji me yacova na iotioti ni votavota. Sega ni wili kina na siga ni vakacagicagi ka dola ena veiDamodar e veiyasai Viti. Tekivu kumuna na nomu pakete lala nikua ka marautaka na Colgate Monday Movies. Mai na baravi Mukuvula e Viti ki na veitokaitua e Otago, rua na yavusa, na veiqedravu ni vanua, rawa ni o tiko kina mo vakadinadinataka. Saravi iratou na noda matatimi ni Fiji Drua ni ratou na bolea na matatimi ni qaqa ni Highlanders ena nodratou dela ni soso mai Dunedin vata kei Total Energies. Lutu sobu ena 5 na pasede na waiwai ni motoka. Curu ena veisisivi mo qaqa ena vodovodo ni waqavuka kei na tikiti ni sara qito ni Drua kei Highlanders. Kua ni calata ni vakadua ga na isolisoli oqo. Cava ni ka 30 ni Epereli 2024. Toso Drua toso kei Total Energies. Ai, i vei na margarine? Vakavei au, sa oti beka. Sa oca sara ga na voli margarine tiko mai. Sa oti totolo sara ga. Ena nomu voli margarine ka tarava, volia ga na Flora Margarine. Flora Margarine e bulia mai na waiwai ni vunikau ka ra sinai ena omega 6 kei na vitamin E. Rawa ni diga mai ena Flora Original, Flora Salted Reduced, Flora Proactive, Flora Buttery kei na Bertolli Olive Oil Spread. Dua sara vei iko na Flora Margarine nikua ena dua ga na supermarket e voleka. Flora Margarine, e totoka na kena ikanakana mai na vunikau vinaka. Rajendras, na sitoa vinaka ni volivoli ka ni lomailevu vinaka. Na. Kele vakavinaka na cava sa saqa tiko qori me vakayakavi? Sega ni dua e siviti iratou ena veika ni lotulotu na puja. Oi, au sa via kana, sa via kana supu toa sara. Kena ikuri, o ira na kena dau ni veiqaravi matamamarau ka ra dau veikauwaitaki. Rajendras, the cheapest supermarket for trolley shopping. Vinaka tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Vara Ratuvou, bula ova qo ga e Vancouver, British Columbia ga qo, me qai nanumi tiko Mary Vuiale, Losena, o Mili kei Ana, Ratu Nethani Tui Soguta. A rauta me cila tiko na matanisiga. Vata ga kina na vakanuinui vinaka, bula maleka tai, qai kerea tu ga mai na veinanumi qori e Delai Drasa, Tropic Woods, Fleet Department, Eroni, Apolosi, o Driu, o Mika, o Aisake, o Luke kei Niko, vakabula tale tu ga ni vei Simeli Boletawa, ni bula vinaka, na sere qori me qai nanumi kina o Sakenasa Gonewai, e Talaulia, ena nona siga ni sucu nikua. Epineri, na Vakasilimi family, Tavakobu Lautoka, dou bula vinaka, Atelaite Naivalu, bula qo ga o Ana, o Lita, o Meme, o Lili, o Ili, o Laite, va babies ga vei Jane, Nina Street, Jack and Jane Hair Salon, vakabula tale tu ga ni vei Vitinia Lakai, bula tau qo ga e Monauto, e Qamea. Tinai Jerome, Taianuku, bula vinaka Mike, qo ga e Vatuwaqa, vakabula tale tu ga ni vei taciqu Joseph Tarogi, bula vinaka tamai Lauti, vakanuinui vinaka tiko na vanua cava ga o sarasara tiko mai kina qori. Drau bula vinaka mataqali, kerea tiko na sere ka tarava qori na me qai nanumi kina na Vakasilimi family, vata ga kina vei Mati Mataiciwa, Jack and Jane Hair Salon, e Nina Street, o Ana, o Laite, o Ili, o Meme, vata kei Jane, vakanuinui vinaka tale tu ga ni vei Vili Mone, Balai Navirewa. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel, kei na Viti FM 92.2 FM. Da na gade sara mada ki na koro Kade, mai na yanuyanu o Koro ena yatu Lomaiviti. E cavutu mai kina na matasere qo na Kade Swings. Ni buawa voli na kemu mataka ni ko tu yawa. Au mareqeta boto ni utoqu ni daru lotu vata. Io vinaka, ni vosota, ni lekaleka ga na nodaru veiraici ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel ena yakavi nikua. Me vaka ga ni toso tiko na gauna, sa toboki kedaru tale. 5 na kaloko na irogo ena noda vanua, ni oti ga ya eda sa na tuva sere ena Digidigi Damuni. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, qai share-taka yani na video qo, share-taka na kena levu ga na kena vinaka vei ira na nomu friends me ra sarasara tale ga mai. Ni kalougata, ni moce.